Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nokni logi tongo ang Onita. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai Maharani Tulsiboti rwngnogo buphang bwsa kailaikha kaisa naithothok pandani bisingtwi. Tongkhor kaham toninani tei habar kaham toninani bagwi buphang bwsa kainani kobokha Montri okra. Ek Ped Maa Ke Naam 2.0 tangbwtangno rwksawi haste gwnangwi buphang bwsa kaimani tangbwtang chengwi rwjakha tini swrang salni simi. Rwng tangbedekni luajimung bai Bubagrakhor Agulini Maharani Tulsiboti High Secondary rwngnogo buphang bwsa kaimani panda songchajakha. O pando narwai okra wngwi phai manjakha hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bono karwi tongo rwng tangbedekni Secretary Rabel Hemendra Kumar, rwng tangbedekni Director NC Sharma, Maharani Tulsiboti rwngnokni Principal khobwi rwng phwrwngnai tei swrwngnairok manjaklaikha. Pandano rwksawi o salo rwngnokni bwskango buphang bwsa kaikha hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandano rwgwi kok sana thangwi Montri okra sai khna rwkha. Buphang bwsa kaima yagulo buphang khawi 260 pound khlai oxygen riwi tongo. Aboni yagulo 48 pound carbon dioxide gas nahai tongo. Oxygen lukurokni bagwi, bororokni bagwi belai kheno nangkukmani tei carbon dioxide wngkha buphangrokni bagwi nangkukmani. Haini bagwi buphang tei borok kaisano karwi kaisa mwthangwi manya. Bo teibo sakha, jeswk joratwi buphang tongnai, aswk joratwi borokrokni langmabo tongnai. Haini bagwi sakni langmano mwthangna bagwi buphangbo kainani nangnai. Bo teibo sakha, bisi burum burumno buphang bwsa kaimani ter palaijagwi phaio. Phiyaba bumani mungwi buphang kaimani abo Montri okra Narendra Modini bokhorogono phaisio. Bo teibo sakha, tongkhorno kaham toninani, habar kaham toninani bagwi buphang bwsa kainani belai kheno nangkugo. O salo pandao phai manjaknai rwng tangbedekni Secretary Rabel Hemendra Kumar bo haino kok narwkha. Tei abai baksa pandao kok narwkna thangwi buphang kaimung tamoni bagwi aswk nangkuk aborokno twiwi rwng swrwngnairokni bwskango kok narwkha bo. সমস্যা হয় তখন আমরা বুঝতে পারি। আমরা একটা নতুন যুগ, এখানে আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে মার্গদর্শন করেছেন সেটা আমরা শুরু করতে পারছি, এবং এতে করে মায়ের মতো আমরা একটা গাছকে আমরা শ্রদ্ধা করা এবং তাকে ভালোবাসা আমাদের দেওয়া উচিত। আমরা বন অব প্রকৃতি, এখানে যারা স্টুডেন্টরা আছে, নিশ্চয়ই আমরা এসে বা রচনা এইসব ইত্যাদি আমরা লিখি, কিন্তু এখনো দেখা যায় বহু জায়গায় ডিফরেস্টেশনের জন্য অনেক বনদস্যুরা আছে। ভালো লোক যেমন আছে, আবার বনদস্যুরা আছে। বহু জায়গায় খবর আসে যে গাছ কেটে দিচ্ছে। তো এর জন্য আমাদের ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকার, হোম ডিপার্টমেন্ট থেকে আমরা ব্যবস্থা নিচ্ছি। Taklaini TET amjokmungni wngkhari saklaijakmani yagulo amjokmung saklaijakmungo pass wngnairok bangyani bagwi khatungjakliya hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. TET amjokmungni wngkhari saklaijakmani yagulo khatungjakliya hasteni Montri okra. Teachers Recruitment Board Tripura hayakhe TRBT ni phasingtwi laithangjak kwrak salo sanja jorao TET 1, TET 2 ni amjokmungni wngkhari saklaijakha. TET 1 tei TET 2 amjokmungni wngkhari saklaijakmani yagulo pass wngnairokni percentage belaino kisa. TET 1 amjokmungo pass wngnairokni percentage wngkha 5.56%. TET 2 amjokmung rwnairokni bisingo percentage wngkha pass wngnairokni 4.92%. TET 1, TET 2 amjokmungni wngkhari saklaijakmani yagulo khatungjakliya hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Swrangsalo Bubagrakhor Agulini Maharani Tulsiboti High Secondary rwngnogo songchajak kaisa pandao phaiwi koktwma thumnaini bwskango phaiwi bini khatungya wngmani kokrokno twi sai khna rwkha hasteni Montri okra. Bo sai khna rwkha taklai bisio TET amjokmungo amjokmungni wngkhari aswk hamthaliya. Tamoni bagwi hai wngkha abono twiwi uansukjaknai hwnwi sakha. Bo teibo sakha, bini thani kwbangma koktwma sokpaijak tongo. O koktwmarokno rwgwi phainai bwskang salo cherwi naijaknai hwnwibo uansukjaknai hwnwibo sakha hasteni Montri okra. Oro kok khursatai kwlaio TET 1 amjokmungo Amjokmung rwnai rok wngkha 9002, phiyaba amjokmungo achukha 8240 tei amjokmungo pass wngkha 458. Babaisa phaisingtwi TET 2 amjokmung rwnai rokni bisingo application rwnai rok wngkha 35,148. Amjokmungo achukha 32,286 tei pass wngnai rok wngkha 1589. পরীক্ষা, সেটা তো আমি আধিকারিকদের জিজ্ঞেস করেছিলাম যে বিষয়টা কি। ওনারা আমাকে যা জানালো, কারণ হতেই পারে ওরা যদি স্যাটিসফাইড না থাকে, তাহলে নিশ্চয়ই ওদের অধিকার রয়েছে। তো আমি এই বিষয়টা জেনে যখন জিজ্ঞেস করলাম, ওনারা বললেন যে আমরা আমাদের যেভাবে কোশ্চেন নিয়ে কথা হচ্ছিল, আমরা আমাদের তরফ থেকে কোনো আমরা মানে ইরেগুলারিটিস দেখিনি। Roisabari o himbotok rally khlaiwi raida chayatwi phaijak rokno rutuk rutugwi rwkhlaina bagwi lukurokno hojak khlaina bagwi himbotok rally khlaikha. Tei o himbotok rally o phai manjakha 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Lai thangjak May talni 19 salmario Ministry of Home Affairs ni phaisingtwi saklaijak notification no rwgwi hasteni kwrwng kwrwng jagao raida chayatwi habwi tongphainai rokno rom romwi rutugwi kariwi rwkhlaina bagwi lukurokno hojak khlaina bagwi raida chayatwi tongphainai rokno nugwi tongkha hinkhe sahorna bagwi kiphilwi rohorna bagwi himbotok rally khlaijagwi tongo MLA Ranjit Debbarmani chaitokmung bai. Abo hai kheno Gandatwisa bwkhaste bai khopjak Roisabario bo himbotok rally khlaikha 24 Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. Roisabari amchai wngkha Bangladesh ha ari bai gana amchai. Haini bagwi raida chayatwi haphainai rok habwi tongthai swnamwi nokthai swnamwi tongwi tongbaio. Phiyaba romnai kwrwi. Haini bagwi raida chayatwi phainai rokno romnani bagwino tini June talni 14 salmari srang salo himbotok rally khlaikha. Lukurokno hojak khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Himbotok rally khlaimungni yagulo kaisa koklam salaima pandabo haino songchajakha o salo. Wngkha Gandatwisa sub division ni Raisabari o, mo wngkha Bharat bai Bangladesh abo thik simana border o Raisabari. O Raisabari o, o sub division o jotto ni bisi Parbotto Chattogram ni borok phaiya oro happaikha. Eka abo chini thani report tongo, aboni bagwi chwng oro awareness khainani bagwi chwng tini oro kaisa rally khlainai. Chwng government no sai tongo je jara oro Bharatiyo borok kaisa phano wngkhorna nangla, kintu jara Bangladesh ni phaiwi chini ha segwi tongphainai, chini manthai segwi tongphainai, kintu borokno ain twi dati dati khe siniwi romwi borokni hao borokno kiphilwi nangthun, push back khlaina nangthun, tamni hinkhe kai omo 19 tarik May 2025 salmari o Kendriya Sorkar kaisa notification rikha. O notification dara twi je kuno Bangladesh ni wngthun, Myanmar ni wngthun, ba je kuno desh ni wngthun, bo hao phai tongphai maya. Khe sutrang raida twi no borokno dati dati romnani bagwi chwng wngkha khaikha. Ang oroni BSF ni Agartala o DIG bai malaikha. Ang bono sakha Raisabari tai nini yango Silachari border twi sobse besi ba Parbotto Chattogram ni borok habo. Hukbar Hamkrai Tang Bidikni Director Doctor Phoni Bhushan Jamatiani manjakmung bai Srangsalo Dosroth Deb Smriti Bhabono phwrwngmung panda khlaijakha. Hukbar khlainairokno kwtal kwtal technology ni bisingtwi phwrwngna bagwi Bubagra Khor Agulio kaisa phwrwngmung panda khlailaikha. Haste hakbang hukbar khlainairokni ajimung kwbang khlairwnani naharmung twinai salbrumno samung khlai tongo. Abai baksa hukbar khlainairokno nangmani manwi khwnwirokbo yapharwi tongo tei kwtal kwtal technology ni bisingtwi swrwngwi hukbar khlainairok kwbang ajimung manna bagwi phwrwngmung pandarok bahaino khlaijagwi tongo. Abo hai kheno Srangsalo Bubagra Khor Agulini Supari Bagan amchaio Dosroth Deb Smriti Bhabono bahaino phwrwngmung panda khlaijakha hukbar tei hukbar hamkrai tang bidikni luajimung bai. O phwrwngmung pandao phai manjak phaikha hukbar hamkrai tang bidikni Director Doctor Phoni Bhushan Jamatia, manjakha Director Deepak Kumar Das khobwi juda juda adongrok. O salo o phwrwngmung pandao hasteni kwrwng kwrwng thainino hukbar khlainai tei hukbar hamkrai tang bidikni adongrok manjakma bai baksa hukbar tang bidikni juda juda tangphangrok bo haino phai manjaklaikha. 75 lakh numbers of farmers in the state, and we do the cultivation in an area of 24% of the total geographic area of the state. And our total gross crop area, including this Kharif Rabi, is around 4.85 lakh hectare. So agriculture, horticulture, PIMU is very important, and TRAPS has been just started only 2 years back. We are on the second year, and we also have the TSA, Agriculture Finance Corporation, as a technical supporting agency to run this our TRAPS project within this agriculture horticulture. Bodolno kwrak khlainani bagwi Srangsalo Pradesh Congress SC Department Sodor Hangkorni kokchap panda khlaimungo phai manjakha Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. Tripura Pradesh Congress SC Department ni Sodor Hangkorni bodolni kokchap panda khlailaikha tini June talni 14 salmari Srangsalo Pradesh Congress Bhabono. O pandao phai manjakha Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha, SC Department ni Chairman Niranjan Das khobwi juda juda adongrok. O salo Sodor Hangkoro kaibrwi Bidhan Sabha Kendro bodolno kwrak khlainani bai baksa haste gwnangwi jotowi kaichi TST achukthaio bodolno kwrak khlainani naharmung twinai o kokchap panda khlailaikha. ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের দাবি মেনে দেশের সরকার জাতিগত জাত গণনা তারা সিদ্ধান্ত নিতে বাধ্য হয়েছে। জাতিগত জাত গণনা বর্তমান ভারতবর্ষে এটা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ একটা প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ। আমাদের সর্বভারতীয় কংগ্রেস সভাপতি মল্লিকার্জুন খাড়গেজি, আমাদের সংসদের বিরোধী দলনেতা জননায়ক রাহুল গান্ধীজি সারা দেশে জাত গণনার পক্ষে জনমত প্রতিষ্ঠিত করে যখন এগিয়ে যাচ্ছিলেন, আদিবাসী, দলিত, পশ্চাৎপদ জনগোষ্ঠীর মানুষের অধিকারের লক্ষ্যে যখন সারা দেশব্যাপী একটা আওয়াজ এই বর্তমান শাসক দল এটা পরিলক্ষিত করে। 10 kg 900 gram sidi kwran bai baniya khainai Porimol Nomo mungwi romjakha khoroksa Airport thanani police bai. Airport thanani police rok kephek manwi khwnwi rutukna ongkhorwi sidi kwran bai romjakha khoroksa. Salthang Tripura Hangkor Police Urban Police Station amchaio NDPS rutukmungo kotor chasamung mankha Airport thanani police. SDPO NCC Subroto Barman, OC Airport ni Abhijit Mondol ni twiphang bai Salthang Narayanpur amchaio kephek manwi khwnwi rutukmungo Porimol Nomoni nogo rutukmung khlaiwi 10 kg 900 gram sidik kwran mankha tei romjakha Porimol Nomo. Bono romwi tubukha thanao tei bini bumungwi NDPS kerongni bisingtwi mamla yachagwi naharkha police. Abono karibo Usha Bazar, Norsingor, Gandhigram, Durgabari amchaiobo rutugmung khlaiwi tei khoroksni drugs chanairoknobo haino romkha police tei borokni bumungwibo kerongni bisingtwi mamla yachagwi naharkha. Koktwma thumnani bwskango phaiwi airport thanani SDPO NCC Subroto Bormon sawi khna rwkha. Bwskang salobo omo hai kheno rutugmung khlaijaknai tei kephek baniya khlainai yaktun khlainai khobwi chanairokno romjaknai hwnwi sawi khna rwkha SDPO NCC Subroto Bormon. পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পুলিশের অধীনে urban police স্টেশনগুলিতে একটা special NDPS red সংঘটিত হয়। তো সেই রেডের অংশ হিসাবে আমরা airport police station আজ দুপুর থেকেই সেই রেডে বিভিন্ন জায়গায় তল্লাশি চালাই। সেই তল্লাশি চলাকালীন আমরা পশ্চিম নারায়ণপুর এলাকা থেকে পরিমল নম নামে একজন ব্যক্তিকে আমরা আটক করতে সক্ষম হই এবং ওনার বাড়িতে তল্লাশিতে আমরা অনুমান 10 কেজি 900 গ্রাম শুকনো ড্রাই গাঞ্জা আমরা রিকভারি করি। তার বিরুদ্ধে আমরা একটা স্পেসিফিক কেস লিপিবদ্ধ করেছি, ওনাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। আর তার পাশাপাশি আমরা বিভিন্ন জায়গায় নারায়ণপুর, উষাবাজার, গান্ধীগ্রাম, দুর্গাবাড়ি, নরসিংগড় এলাকায় আমরা তল্লাশি চালাই। তো তল্লাশি চলাকালীন আমরা আরও সাতজনকে আমরা আটক করতে সক্ষম হই, যারা ড্রাগ কনজিউম করেছেন। তো আমরা পুরোপুরি তদন্ত করছি, কোথায় থেকে ড্রাগ কনজিউম করেন, প্রকিউর করেন এবং যে পরিমল নমর কাছ থেকে আমরা যে গাঁজাগুলো পেয়েছি, সেগুলো কোথায় থেকে প্রকিউর করেছেন, উনি এগুলো বাংলাদেশে বিক্রি করার উদ্দেশ্যে নিয়েছেন। ওনার বাড়ি একদম এক্সট্রিম বর্ডার। তো পুরোপুরি তদন্ত আমাদের চলছে এবং এই ধরনের অভিযান আমাদের আগামী দিনেও চলতে থাকবে। এই আমাদের পরিমল বাবুর সঙ্গে আরো কি অন্য যারা জড়িত রয়েছেন, তাদের নাম টাম কিছু পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, আমরা ওনাকে থরো ইন্টারোগেশন করছি। ওনার সাথে যারাই যুক্ত থাকবে, আমরা কাউকে ছাড়বো না। অ্যান্টি ড্রাগ এবং drug free state যে অ্যানাউন্স এবং যে ঘোষণা, সেটা আমরা কন্টিনিউ চালিয়ে রাখবো। এয়ারপোর্ট পিএস তার জন্য কন্টিনিউ কাজ করছে এবং আগামী দিনেও চালিয়ে যাবো। স্যার, ড্রাগসের সঙ্গে যারা যুক্ত, তারা কি সবাই ড্রাগস সেবনকারী, নাকি বিক্রেতাও রয়েছে কেউ একজন এদের মধ্যে? না, ড্রাগসের পেডলার হিসাবে, ব্যবসায়ী হিসাবে আমরা পরিমল নমকে গ্রেপ্তার করেছি। ওনার বিরুদ্ধে স্পেসিফিক কেস হয়েছে, বাকিরা ড্রাগ সেবন করে। ধন্যবাদ। আচ্ছা স্যার, পশ্চিম নারায়ণপুর যাওয়ার রাস্তায় একটা বিএসএফ এর বিওপি আছে, যেখানে প্রতিদিনই চেকিং করা হয়। তো আমাদের কোনো কি প্রশ্ন উঠতে পারে? আমরা সেই ব্যাপারটাও দেখছি। আমি বিএসএফ এর কোম্পানি কমান্ডারের সাথেও কথা বলছি যে যেহেতু নাকা পয়েন্ট আছে, নাকা পয়েন্ট অতিক্রম করে কীভাবে ওখানে যাচ্ছে, সেটা নিয়ে আমরা খুব শীঘ্রই একটা আলোচনায় বসছি। ধন্যবাদ। Tini bagwi Kokborok koktwma mwswkno, ulni koktwma saimana bagwi chayakari naitongdi Swrangchati, hambai.